Ansou me I wia acting governor, kepina oh lieutenant governor koaros ketiket Hawaii pwehki lohmwohng. I pil maintain oh e dehr pil pwurehng wiawi soahng. Ma e pahn require police kan en kasukuhl, a en kasukuhl. Pwe kitail dehr pwurehng wia me pwe e mwomw suwed, kahrehda kitail mwein media en Pacific et pwon alehdi nuhso. Pil pakapakairki likamwete, lepelepen, ia, criminal case ieu wiawi mwo against tohndoadoahk en Pohnpei State. Mwo e likamw re wia pakapakair mwomwen me case en ekehr. Pwe Pohnpei State se awiawi sohte iang wiahda nuhs. Pwehki e kesempwal dahme ke pahn keinahki me aramas mie. Ke dehr kauwehla eden aramas. A mwurin re pakapakairki likamw case en ekehr se guilty-er. Ma pil police de Department of Justice peki mahk, de irail pil kasalehda me re pahn kasukuhlih neirail police kan me re sohte konehng ren arrest kepina men without the arrest warrant. I pahn pil nsenamwahuki mwo. I kapingkihong tohn wehin Pohnpei pwehki kitail sohte ahneki, iang ahneki madamadau en kamasak de sarilemei. Pwe ma kitail pahn wia soangen mwomwo, uhdahn Pohnpei kak lelehng kahpwal. Kitail pahn kasik ma national government pahn sohte wekid soangen mwomwen wiepen doadoahko, a re pahn lelohng mwuhr. Pwe ansou me police pokoda lihkito, police en Pohnpei pil kakete pil kol neirail kesik oh pil uhwong irail de pil tohn wehi pahn, a ia mwomwe. Pwe FSM national government e wia kisehn kisin wasa kis nan pwelen Pohnpei State. Re pahn tang nan pwelen Pohnpei, tangala kisin wasa kis me dot nan Pohnpei State. Ia mwomwe re pahn pwediesang Pohnpei State, kitail ahneki pwung pwe Pohnpei State, wasa koaros likin FSM national government pwehn me I kan kokouda ie. Mwo, I men patohwan ma kitail pahn sohte koasoanehdi, eri e kakete wiawi mwuhr ma pil suwed sang. Dahme wiawihong kit, en dehr wiawihong ekei. Dahme wiawihong kit, en ididi wasa. Kitail en make sure me irail akan pahn uhd apwalih doadoahk kan, doadoahk en mehn government mwurin met, patohla, ren dehr perki arail doadoahk, ren doadoahk wehi ni arail koapworopworki me doadoahk kan koaros me re wia, re sohte pahn ale kalokepe pwehki doadoahk mwahu me re wia.